Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Asila Naura dari SMK Negeri 7 Padang. Saya akan membawakan lagu yang berjudul Sure dari Rantau, ciptaan Alex Adindi, yang dipopulerkan oleh Diana Nasution. Lagu ini menceritakan seorang anak rantau yang belum beruntung di perantauan, yang belum bisa membahagiakan orang tuanya. Sementara akan pulang ke kampung halaman, dia semakin rindu akan orang tua, kakak, adik, dan teman sebaya. Maafkan saya, ayah bunda, yang belum bisa membahagiakanmu. Selamat menyaksikan. Kapado ayah jobundo adiak sana sudaro nan sadonyo tarimulah sambah sucuy denai nangko sungguh denai taraga nak pulang, namun untuang sadang di alun Galombang. Onde ayah jobundo, maafkanlah denai nan samalang nanko alun yodape membale gunung. Taraso hancur di dado elok kampuang tabayang di mato. Takana kawan-kawan sabah mainan sadonyo, tapi apalah kadayo denai kok pulang di kampung alunyo tapakai. Tapi biarpun denai kalau buat di rantau, namun nan kampung takkan kadenai kan mabui cinta. Onde ayah jobundo, maafkanlah denai nan samalang nanko alun yodape membale gunung. Taraso hancur di dado elok kampuang tabayang di mato. Takana kawan-kawan sabah mainan sadonyo, tapi apalah kadayo denai kok pulang di kampung alunyo tapakai. Tapi biarpun denai kalau buat di rantau, namun nyonan kampung takkan kadenai kan mabui cinta. Terima kasih.